wa ye sia fa pese yo wa leva e pe la le fa fo fonga la oi le funi ala ba benino tia fa ai fa pe fa le fa tu e nari my dia po ma atunua Vaya me uma pe a Siaki la pana Tapu to chill Le tu AP male fai yaso serenaders Asuao Felice Micaele Tangi vai se sai le fui faccia si o mali o la belle tende la lele mama tu nei le balele ti ama sino e so sei fai mai o heavy tama Rosa bye bye e vai le mata ofi pe na fai ai tu ma ele avia in fai na ta ai pia ai fa le rosa le faccio tawanga ma pole au mai moa male tele o nisio au fai pese ua le masino I lunga o si fofongo le tru le 2AB Talofa lava, vanya toloa, tu fa mulonga mai nei la leo, lima fa o 2AP mulino. E vai ale kukuami. Talofa Samoa, o so fa le moile nei, mau mai pele ngila o laula au, I laule I tio fa fonfong, le 2AP. Ja, mātou te ofolofa ma whantalofa atu I le suafa man malo Yesu Kiriso I le nifu I vaenga o le tai au. Ia I le pai maulunga si o tātou atu nuu, ia I le nifu I tai au fau I le lofa ma le anga le o le tua, ma lo le soifo manuia, ia tai au manuia I le nifu I aso fau, le aso lulu le neile o ngā tutono le nifa I aso le aso ono le nifu I masina, o au kuso luafe lua se fulu male lima, fo longa fo I male savalinga si o tātou atunu o Samoa ia I le nifu I tae au. Ia vi iam whafteia le tua o mawhai o nā teite ina mailo o tau soifua lau le lei, ia maso o tau soifua manuia, ia mise o lo mātou wola vai vai, ia ono le lofa whai pēo o lo tātou tapa au sili le langi, ia whapena ona teito luaina, ia ma teita I saunga le mu, mawhi le mu mai, lo o tau soifua manuia I le nifo I tae au fau,
ia me se fo yo le nei a so fo e fo popo ia ile soifua maleola le tanto tu no ia o a matalia fo ile o nanga masani la wala leo le si ufongo sa mole tu IP fa pena ona te to luina ia ma fa fianga musika sui fe filoia me se le tato por clame o le Talofa Samoa ile nei fo ita fo yo e matou te fifia e matou te fatalofantu ia malol fo lau tai au manuia i le tatou atunu moina i luilu matalu ia o le a tatou au lia maile nei tai au fo io ne tau mate fo i le ete ia le ta o toai to fanga i le bona polo tatou atunu mo fui so matou malolonga ia ai o le nei ua sa mo tau fangu ia ma fa pena fo i ona fa ia fu tatou tu lo nei tai au ia awanga le leima awanga lofa le tatou tapa au sili le langi ia e ala le puipuinga ma le tausinga si tatou wali o le mo i tatou i le po le ala wa tatou wheloa i i po manua le mala le awa tatou au lia mai ai le nei fo i tai au fo ma le nei a so fo ma lo lava le onu sai ia fa talofa toi le nei tai au fo ia i le tatou watunu ia i le ngata i Samoa nei tatou paanga ia mai mesele malu si tatou watunu ia le naua mai mo fa fonga mai ia mesi foi nei tatou ainga ia mo tatou wo ma paanga ia mesi foi tatou tau ainga o lo mafuta bai foi le nei vaenga le tai au ia i ma ia tunu i mamau ia ma lore soi fo manuia tai au manuia i la tu fo yo le nai ma futa mai ia tai au manuia i le alofa maleanga le lei o le tua ia i le nei fo i tai au fa talofa i tai o le tatu watunu ia i la toua wa tatu filfilia foi e vea mo tatu tai ia i le faingo fie foi la to foi pito la au ia wa foi le tatu watunu ia i le nei foi taimi i le luta o le tai lau si la fia le tatou atunu ai me se ai ia o le tatou te talo i le tua o le nei wo tatou tau nuu mai le masina wale fainga filfilinga si o tatou atunu filfili e foi o tatou te itai ia e le o malolo foi ia le ainga sa le vi po au ona le tua e whapena ona tuli vai luma o le tua i whapenana au maile nganga o le tua a wao tatou te itai ia o wao te itai lava ia e manui ai so tatou watunu ia e me se foi ia e manui au mai ia o le luma na i leo Samoa lepe o nei ai fatalo fatu foi le ainga salvi so se fata fai taulanga o lo fa benon fa fale le malu ia ma fa fale tui ai ia nei o tatou fa fiangainga o fale tua ia me se foi o le awo si taulanga ia fa manuia le tua ia i si o tatou i nei o tatou whaafiangainga ia me si foi o na tofi o le tua la tuia ia o lo whapena o na tuli vai ia wafoi le manuia si o tatou watunu o Samoa tinam te mama tutua whale tua matausi ia me si foi tupu matamali whailaunga mwhale polu ia me si whale tua matausi tupu langa lalo vau a malefana witi ia fantalo fantu le tatou por kalame ia ili nei vaenga o le tai au ia ile fafonga mai wau te tali tonu ia o nisi o whanau le nau ma leifua mai whanunga le lei o nei tai au me se o tinam te mama tutua vi ia le tua io e whapena o na tatou vi ia pia le tua wana le se anole alofa whai peo le tua mo i tatou ia ta e tau mate le ete fui ia le nei fui tai au i le maleifua mai ia ma le ala whai mai ei whanunga le lei o le tatou wa tunu ia fie fatalo fatu inisi o le mamalu le tunu o lo mafuta mai lunga o le tatou Facebook page po le tatou Facebook live fatalo fatu ai ia i le sunga ia so lofa ia fape mai good morning ia fatalo fatu fo ia niava matautu fape mai good morning from Manuela New Zealand famanvia le aliinga luenga faaftai alofa atu isi o matou nuupele ia o maangiangi ia malofa aftai le lau ato e 20 minute i le itulae ono ia le foi faapea mai
ua whaia sina malulu ia o mātou I nei ia lea foi ua usu I ngā luenga whamanuia le tua ia niava ia I tiu te foi mga luenga I nā tunu mamau ia me se foi lea o mau wai New Zealand ia ma whapena lava o nususu ele whamalama ia ma lofa mai nei o tātou ahinga I Samoa nei ia tonu foi ia lai mafuta mai nei a si o tō ahinga ia ai me se foi o tō ahinga I nai le whiongo maangiangi io ia lai moli atua ia lo whaanga ia mai le sunga ia niava matahutu ia ilungo le YouTube channel lo whape mai ai ia le sunga ia vai moana se umalo whape mai ia tai au manuia I lau whionga whatalofa atu ia I lau lii ia o matua ia lea pai mulianga ia me se foi se nani lea pai whapele a inga atua I lau lii God bless you whaaftai ia ma wapena foi ona moli foi ona whamanuianga ia ina I ona matua I lau lii ia mantua pe o le aunga au tele na o le tato por klamil ni vaenga o le tai au emisio vai asu te tasi maso uma ia o le whapena le ona moli mai o lo whaanga ia ma whamanuianga ia anai o tātou ainga ia o loo whapena ona ta ape solo I tuwe fia o le lalulangi matunu mamau ia whapena ona au mai fo I lātou whamanuianga ia ma lātou o lo whaanga ia enai o lātou ainga I Samoa nei o lo whapena ona valavalai ia awa o le valavalai o nei o tātou ainga ia ona o le sailinga manuia lava ia o le isi fo I tu ia o le tulanga foi lele o le whafunga mai o le tātou tunu I Samoa nei ia manmole toi foi o alo whaanga Samoa nei ia lātou ainga o lo wapenam ta ape I tu e fia o le lalulangi mantua ia o vaenga nei o mo mawhai o na mo wai fiso o ta inga ia ono o upenga tufa ilangi ia ma le wha teknolosi ia o itu nei ua o mwhai ai o na mafuta mai ai lātou I le isi tu o le lalulangi a tātou I Samoa nei ia o Samoa nei foi mo le atoi whamunuianga no whaanga ia I lātou ia peila o le isi na itu o le tātou por kalame ia ao le nei tai au I le tau matau o tuai ia vi ia lava le tua manuia lava Samoa ia sa mori mauina whaisina malulu le po na po ia sa tuai e vo yale ala ia nei tai au fo ia a me se vo le usu mai vo ia wale tātou por kalame le nei tai au ia e vi ia le tua ia o lofa pena lava ona au mai foi le ola ma le malosi ia fa pena lava ona tau tuai lu tātou wantunu ia o le nei aso mo le mauina ia I whafoato le tātou potu whasala lau o lo whantino ai ia tole ninga le tātou au voi leo le tālonga le triathlon ia pe o tai au uma le whantino I vaenga whapena nisi o le malo le atunu ia a watu langa foi e visina koleni o le tai au ia ele ia matalia foi I le aso I tiu te mga aluenga ia ma nei ale malu le sau o le malu o le tai au ia o lele I oso le la ia o tātou mo le mawina ia ua amata foi na usu lu to tele tiu te foi mga aluenga ia ua foi le nei aso le o ngā tutonu o le nei vai aso ia mese le tātou ia I le aso lo na ono ia o le nei foi masina le masina lo na valo o le nei tusanga le masina o kuso ia o le ua se me foi le teme o le tātou talo le tau e aona silafia ma whaafonga le tātou atunu ia tātou talo le tau ia awa foi le no foi lo ma le no silafia ana tātou atunu tātou talo le tau pe ona saunia ma tāpenei na tu fantasia ele vaenga vai tau lea wa tau mai le tātou ofisa wale silafia ele tātou atunu Whafong mail tātou atunu ia tātou talo le tau mo vaenga umo Samoa whamawina le ofisa le vai tau le tulai a whalelima le tai au nei le aso lulu aso ono le nei o kuso lua whelua sefulu lima. Wingo le tau au savilo le mata upolu au fiti ai nei Samoa mai au mai au manai timu e a fi haile atunu inisio teimi mo upolu. Vaenga matu I sifo falfapia manono
sa e sau te sifo ale pata sa fata si umu malefanga mo le soe langi le lei se ia vangana i nei timu i le auli i vaenga maunulunga. Talo tau mo sa vai sa e matui sa le longa sa le aula matui sifo a vao a sau fale a lupo fa pe saute palauli lata mne yafu mo le soe langi le lei se ia vangana i nei timu i le auli i vaenga maunulunga. Talo tau mo ngata i fale o Samoa mawina le itulai a fale lima le tai au nei, o le aso lulu lea, o le aso lima o kuso lua whelua se fulu lima, se e au lia le vai luanga o le po le aso lulu. Winga le tau o au sa video le mtau polu sa vili mai se sae wa afia nei o ngā sami o Samoa. Fautuanga mo o ngā sami, o loo whamarusia pia mo o ngā sami o mau Samoa. Ngā tei whale ma o ngā sami mātū mo le soe angile mata upolu sa vili mai sisa e sun ma lima le lua se fulu 5 kilomita le itu la. O ngalu ma uma e lua te si male lima i le tolu mita le mawanulunga. Ngā tei whale mo ngā sami saute mo le soe angile mata upolu sa vili mai sisa e fulu 5 i le lua se fulu 5 kilomita le itu la. O ngalu mauma e tolu i le tolu te si male 5 mita le mawalulunga. Se wainga i le tala o le tai o le te minei alo sua tu i le tai ele fuafuanga o le toe se fulu ma le 2 minute i le itu lai se fulu tasi le tai au nei ia le e fuafua e pe ele tai. Sua tu i le o le tai le afatono le fa le afiafi o na toe pe ele leo le tai le po ana nei le toe lua se fulu minute le tulai se fulu tasi i le po ana nei. Greetings and Talofa Lava and a very warm good morning Samoa, and here's your morning district forecast for Samoa issued by Samoa Meteorology Division at 5:30 a.m. Wednesday 6th of August 2025. Situation and easterly wind flow now prevails over Samoa with associated clouds and few showers affecting the group at times. An update for Upolu, northwest, north-northwest, Falefapia Manono and east-southeast Alipata Safatasi Umu and Lefanga. For today, fine apart from few afternoon showers over Highline. For Savai east to northeast, Sale Longa Sale Aula and northwest Avawa South Falealupo and south Palauli Lata and Neyafu, fine apart from few afternoon showers over highlands. Morning marine forecast for Samoa issued on Wednesday 5:30 a.m. 6th of August 2025, valid until midnight Wednesday. Situation and easterly wind flows is affecting Samoa marine waters. Marine advisory remains in force for all marine waters of Samoa. Northern marine and coastal waters for today, easterly wind 15 to 25 km per hour, waves and swells of 2.5 to 3 meters. Southern marine and coastal waters for today, easterly wind 15 to 25 km per hour, waves and swells of 3 to 3.5 meters. An update of the tide time for today. We're now in the high tide. Low tide will be at 12 more minutes to 11, and that's the low tide, 12 more minutes to 11 in the morning, and high tide evening time 4:30 p.m. and low tide will be seen on 20 more minutes to 11 evening time. Ya, ole nā pe ona whaafonga mai lu tātou atunu I tātou tala o le tau, pe ona tū fantasia ma awina mai le ofisa o le vai tau, ya, ala wala leo le siu fonga o Samoa le tuwai pi fua I aitu te mga adwenga le tātou atunu.
Ale mo tala tātou leina lua tasi wha lua ia numero fo fa na vala au mai ai ia le malo le tunu awa fo tātou lo fanga famnianga le nei aso ioi ia ile malu fo ia le tātou wa tunu ia lo fa penao na fa fonga mai ia me se fo nei tātou ainga fa Talofa tu ia ile nei tātou pa anga le ni fo itaiao ia le mai mau malo ina I fale asi o malatu ainga lo mafuta mai ai ia me se fo e o tina ia lita ina I vai mea fa pe ia tina ia ana va firo ma le firo family na ito fusi ia me se foi fa Talofa tu le sunga ia politina mto fo ia ta levu tau fa tau sili ma futa mai na I palisi ia me se foi le moteli se la fai ni se o tatu pa anga lo ma futa mai ai ia le sunga ia mai lolonga ina I vai lo palauli ia o lua o le mai as o tu mua o ngasui nai satu pa itea ia me se foi nisio tatu pa anga ia ile moteli se la fai tai au manuia vi ia le tu on fai foi ona fa popo ia le nei foi ia so ia le so fu male ola ia wa foi tiu te manga luenga ia ale tatu wa tu no o tu tofi ai le nei wa to e ono minuto na tale o le fitu ia le nei foi vai ngole tai au ia fa pena foi ona mai mo mai tatu wa tu no ma fa fu mai ia inisi foi ia vai ngawa a fua tu iai ia ile nei foi vai aso ia ole nei vai aso le wa a mate foi ona te pisa ia le tina ole ainga ia me se foi ole fanau ia wale sautama ia pe ole nei foi vai aso la to ia ave foi le fa mamalu ia male fa taua ia inai tatum tama yo tama umalawa ia on samone ia me se foi la langi a toa se sina fa fianga ia taltonu ia sausi taimi ia mo voi ne tatu vala au ia mai le mamalo le tatu wa tuna fa fianga nei mai le au fa pese tamam tini tuai o le colisio avele
si o tātou whawhiwhianga fōi o le ni vaenga o le tai au. Ia, e na ua, se me fōi le teimi o le tautua ma leonanga la wala leo le si o whonga o Samoa. Ia, le tuaipi, ia, i le nei fōi vaenga o le tai au. Ia, o le nei ua, tātonu le tu lai fitu. Ia, i le o nanga fōi, ia, la wala leo le si o whonga o Samoa le tuaipi. Ia, whapena fōi o na taito luaina. Whawhiwhianga ia ma musika sui whiloi o le ni vaenga o le tai au. Talofa atu ia i le tamaita ia Patricia Robati ia o lo whapena fwoi o na mafuta mai le ni vaenga o le tai au. Ia ma o lo ia tuina mai fwoi ia se la viai ia o se fautuanga fwoi le malo le atunu ia o lo whapena o na lalamba pa au ina i le tui sae o le tātou. Tunu ia le wha solo tule i nā i solo ia maleanga i atu. Ia o lo ia i se solo tele nai nā i solo le amatanga lavo solo ia whai o lo o wha ia nga i mai fwoi ia sila i fwoi i le vaenga na wale saunga le mu. Ia o lo whape mai ia tautua nā le saunga le mu o siu tātou wa tunu ia i le usu mai fwoi ia mai la tō o lo anga fwoi ia ma fuanga i le na foi tu ia le anga ia tu na ia no maa ia ma fa solo atu ia lo ia si solo tele le amatango solo tau tonale saunga le mu le tatu atu no ia me se foi le vaenga tonu le ia mo le foi le faftai ia ele tamaita ia Patricia Robati ia me se foi la tu ainga ia o lo fa benauna tu ina mai ia se fautuanga ia o se reporti foi ia wale no fusila fia le tatu atu no ia fa talofa tuai ia i le mamalu se o tātou atunu i le ni vaenga o le tai au whatalofa atu foi i le paanga masani ia o se uo mamai foi le tātou polkalame ia e whapena lava o na mafuta mai ia i le ni vaenga o le tai au whatalofa atu i le sunga ia pala fionga foi e tāpuala foli matautofi whape mai tai au manuia tupai whaftai le tautua i le atunu moli alo whaanga mo te maa uma o le tātou waso sao te maa ia whape foi nei paanga uma manuia faiva o le nei aso i le ofisa malu whapea lau sunga whaftai wa manuia foi le tua i tūlanga i tiu te mga luenga o le nei foi aso whatalo whatu foi le fionga i Misa Viki le pou i po Misa Victoria le pou whape mai malole usu Dwayne manuia le tiu te whaftai ia whamalo foi te hea manuia i laua fionga leo o mai ia i le teimi e whafunga i le tātou atunu i le tātou talafou mai le vaenga o talafou wala leo le si ufonga o Samoa le tuaipi. Talafalava o talafou mai vai whanua. O le tausa i liele atu nu upa ni tōtō mua la tunga singa se e whaato ai atu iso o se mautunga singa se o sau noa le fionga le pulisili o le kolu se mumu i Samoa e leo se tūlanga talawhia ngai o lona whina ngalo e whaavai i lunga o le mautinoanga o lo o lava tōtō i le whale su e tōtō a wā o le kolu se mumu leo lo taula mua i le whesoasoa ni atu i le matanga nuenga o le soifua malolo ina e sa ili tanga tai mawhai o na langolango atu, e ala i le tui ina o la tau toto. I le vaitaule nei o le pepesi ai o le whaama i o le FIFA o puna iwi, o onga e mawhai o na alia e mai, o le piliki lea sa itulo o le tangata wa a fia. O le taimili na e tāpā i le whesoasoani a le whalesu e toto ma le koluse mumu. I leo fo ino le toto mu ngā singase. Na sau noa na mula ulu i le ngā luenga le nei o le o wha ngā solo. O loo whaanga solo pea ia tui ngā toto, pea na sila fia na amata mai le asa tofi o vai aso le o te ama le asa whareile. Ia pea fo ino ta ua i la o tautalanga i le nā fo i vai aso. I le whasoso ani mai le wharitali malo le Sheraton, e le ngata o vai singano ia au mui whanua. Ia nā fo i lana maua mai e nei toto.
ia na whapena leo na whaawau na o ai la so na nafi ki wa iei fo inai e kale sia ua fisoso ani mai ma vala au mai ia e o lo mo mia fo iei la tou o na whaiar fo wa ile ia e la le e kale sia le metotisi i vai telefo a o whaia le tui ngā toto ina ai vala au mai le e whakasa i vai telefo fo o le aso atae au e whaia le tui ngā toto i le whalitai malo i tau mesina la ua vala au mai fo i la tou whapena le tau pati mai o tatou atunu ai mese ai nai pisinisi ia mamatanga luenga fo i al malo Na ia whaamanino fo i leo wha i le toto e tuina e se mai le tino o le isi tangata, mo le isi tangata, ai e leo tangata mo fo i e mawhai o na ofo ina atu na nei fo i. Talu ai e whai a mua su enga, o nei loa i lea po saunga le mu le o le a whaatina ina le fo i. Ai meise o le tūlanga tau soi fua malolo ina ia awa ne ia awhia i le ngase. o le tino lava o tangata soifua malolo ina so se tangata lava po le ava o lo la po a mal pa e tulo lava o lo ngutu ma le afi e te tau ona i le va o le fa i le valu lita le te leo le toto i tono le tino o le foa i le faia o le fa se lau tolu se fulu mililita anga i le fa se lau 5 mililita tu so te le ana o le paina toto te le o paina toto po se mea o le 5 mililita e te wina i le toto ina ia umina na o ngā matu langa whapena ia a tumula le paina toto ia o le se mea o le fa se lau tolu se fulu mililita anga i le fa se lau 5 mililita na ia pāleni ma vaenga ia e preserve ai le toto pe umi aina o lo te tonu o le paina toto lona winga fai o se mea o le 5 fe pe fitu lita le te leo le toto lea ia nga ngea fa se lau ko se fulu le ave se mililita O le foa i fo ile nei e ia ita iala e 5 ta inai. Ioi, o a tato wa ai ne tupulanga le iai. Ia se fulu fata usanga o le matua ato toa o le malosi o tino. Wala na maafua o na tu le se fulu walu tausanga. O tula fono a tato malo. A fa pe lalo se fulu walu tausanga. E mo o mia le fatanganga o e mai o matua. E te fai ai se me fa pea. Awai peina peis mai le fofuanga lea ona o tamiti umai ngase ai mo miele fai o taotonga a fa pei lalo suva tausanga e saulo matua e saini le pepa me fai na taoto ai a fai pe se fulu valu o tausanga anga ilunga e ma fai lava ona e sainia ia se fatanganga fo ile le fatino ai se su enga ia te oe O e kalesia o visa a onga mafiu anga e meso fa ala putuputunga e o lava ia ile sa vali a le koluse mumu. Ina ia whaatangisia le afesosoni mo ila tau e ono mo mia. O le whaia o se apita ngalu mautu, paule o le poloketi ua manatu nisi o la fio anga o ta ile whangai whangaloa. Ua te tau o na whaia whaatapitope lava, se i tau tali ile mai a o ngalu malolosi e a afia i ona a inga tūmata whanga. Ua fuale nei manatu, ina ua wa ai tino le afio anga i afia ngai le i mawhauwhauina. Le ena tula i mai ina ua afia le avaenga o Samoa, i ngalu tsunami malolosi, na afua i le mafu e tele na luluina i se vaenga o Lucia, o le toa tele o a inga le afio anga, ua mautu, ai peita ina tafia uma i le poetasi, ngā ruenga ua maua ana whauwhau mai le tele o tausanga. I le whataranoanga matala whau mai vai whanua i le vai aso nei na saunoai nisi i le vaenga na mori mawina. Oa ula tangaka. O le nga mua mea sunga mi kongol whare. So le uko mai mai ua kakare nga mua sunga mi kongol whare. E anga o le mea ngova inga. E le o se ngalu nga whaki. Anga whapea o se ngalu nga whaki mai. E kakari kongo o uka ngaka ua le iai. A o le ngalu. A o le mea nga sau. A nga i nga i de awa. Alu rola i nga i o pikola. Ua sau o le pesau se lolo nga le sau ka vidi la le sport samara nga sau o le afala ma ko fale ia afala o i fala sau fai ko fat ia fa pelo ia ala ngangi ma ia nga yo ma ko nga ka ke nga ia o la wa nga lo nga fai
ngara o fa o pe ai lungo le o le ngaro ia ko fa kafe lo o alu ale wa o ye po fe me ke kawe ia ai mo lo o le ko pulanga ma ko o mai vo ngare e kon fa va ku o yu ka ngare o la ngale ke ko mau i mere mia ia nga se fe ko ia yo ia o ma ko ia fa ia ku mai ka o ma ko ka o ngo popule ke le ia sa le ia e le o ma fo winga fo le anga fo ia le ma ke ma fo ngor su nga mi le ngo so lo mongo oi la lo mango e le ia fia ma ko nga ka i le panga O le taimina ia le o ia se mau ta e mapu ia i le a fiu anga i taimi o wha lewe lawe e te tupu wha a fua se i. E pei ona saunua pita vau. Ai o le tau sile nei o vahenga i fia ave ia i le wha mua le i tū malo. O le i tū tau so i fua malolo ina le isi vahenga na papole ia i le a fiu anga e le o mai o ngā lu malolo sinei. Yo na onga so mo kinga whangongoa kang nga sa war kai au kang ye i mo ya kai kire o populi au nga si o kinga ka populi yo mangu ya nga ya me ko kingo o nga me nga o re o ke inga ye re me fa pia o le me nga le o ku po nga me nga le nga va nga fa mama nga i mai si fa mai au fa mama me se ya mama au mako nei fa mama nga ore pesi fa ma me foi nga len ko ma yo ru mama o nga mako mangmong nga o fa ma ile walu ele ko foi fu fa ma ile mo sa Na ta ua fo ile ta ua o onga na whaatino ina mole no fosila fia le mamalu la fiu anga. O mere fa kai al kuru se mubu le la ko poka la me ia ma sa inga sa fa ingi mako ia o le anga fa inga luenga tofi o le anga fa inga luenga tofi mako ngor kaulongo longo i mea ai o sunga pa kai tofi la luenga fa al mea la nga kupu o le mere nga sa e manga o mia ka longo ya ma ku ile se fa ilu pe ya fa ilu le longo le ma le pu ka ngoi Na ia whailo fo i talafau mai vai whanua vaenga ua sili o na mo mia e siona a inga. Mole ai ma se mako mea fale ko koi alu ma mako ko pa walu la valava mako pusa aisa pa u ma mako tv alu uma o lau mako fonga ngai ko yo mako nga mu fonga fa ka mo mako ai ngai fa alu uma le ai ma se mea ko koi ko mako fati yo ngai mela ko me ko kiro yo o si uso mako manga yo mako ai ngai fa a viri ko mu me ya le aso ko por mi yo nga o mako ai ngai fa me fa ka ko pe o so soangi mga mi mako ai ngola mara nga war mako ko pa e ko ise me ko mo mai ke mi la bala ko nga me nga le mga mi ke mi E to avalu tanga tole a inga e au fia ile matua tau si manai whana witi. O le vai aso nei lea ua amata una te pena ile ofisa o whainga palota ile multi-purpose team i tuana imato e whaatino i ngā luenga. O le aso se furuma le lua le vai aso fou, o le a amata i lua na whaatino ngā luenga le ofisa o whainga palota e whaonga ina i tuana imato. Longo inga te puni le ofisa nei ya le ofisa lai o la whaatino ngā luenga uma le ofisa se i o le aso le whainga paloka. Whai ka ko official account. Wa ka pu vai kasi uma ngā luenga i o i le multi-purpose hall i le aso lea. Maka kula sulua o operate le ofisa i o ka pungi i. Wa umala me mo mi i au nganga le ofisa e maua umai o i kua ngai mako. Pe o IT, o lola paloka, wa me mga o mia. Ya le a maua i o. Maka ile ngā luenga le ofisa i o le aso sefulu lua o le masina ngei. O le naunau ta inga le komisino whainga palota le a fionga ia tole a fua tu ia filolo Alexander John Stanley ina ia wawe te pena e sea tu le ofisa ai ia wha mautua la tō ngā ruinga a wā le whaatinonga o le palota o le ato e whai mai le ofisa i lona no fuanga masani mulino u pe a mae alua ia o ne saini le a mamalu le malo i le unga o le whainga palota o lo manei. Talafona mo le nei vaenga o le aso manu e telefo fuanga o fianga i male atinu u.
wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua soo ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, malelalangi atoa. Iana la leo a mo 5 fao. Fa mo iwa tasi tesi maletasi. Iwa lua tesi maletasi. Maletasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whaalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Pisanga, tanu manuia le malanga, ua sao o sia umana.
Whawhiwhianga nā mai le au whai pese o tamamtini tuai o le kolisi o Avele. E ai le ni fui vaingo le tai au i le tautua fui ma leo nanga la wala leo le siu fongo Samoa le tuai pi. Ina ua loas fulu ma le 2 minute leo o te ai le itu lai fitu i le ni fui tai au. Tautua fui ma leo nanga la wala leo le siu fongo Samoa le tuai pi. Ioe, ea, pe ona whafonga mai fui le tātou wa tunuu taulunga ai o tātou talafou ia lena saunia matapenaina lena matu whatesia fonga inatu ia le sunga ia matapu aina i saako le vaenga o talafou ala wala leo ia me se foi ia mwhaiona i tue whafonga le itu lai valu ia i le tue whasalawina o tātou talafou ia pei ona maua ia tātou talafou fo i le nei vaenga o le taia o ia o lofa pea lava ona tuli ia mata ngau lava le tātou vaenga o tana fau tūlanga o whela o tātia i fōi vaenga o le pepese i o le whamai o le whiwa o bona i ia me se fōi ia o tātou tala lena mai nā i tai le whanga i whangaloa ia i se tasi fōi o le mamalo le antunuu ia me se fōi se tasi sui o le awhioanga o tai le whanga ia ina ua a fia pe ua hawhia fōi e le ngalu le tsunami mantua o le vaiaso le na te alena tuina mai foi ia fautuanga ia me se foi le matai tuina o ngalu le tsunami ia le ala mai se mafui e na lului o ngasami o le antunu o Lucia ia vaenga le antunu o le lalolangi e la vaenga o le lalolangi ia me se nisi o antunu o le lalolangi le na o ai ia tulanga o le malolosi o le o ngalu le tsunami ia e mafua mai ia i o ngasami o Lucia le fatusa i le valu ia le malosi o le nafui mafui le foi na tele na fia se vaenga o Japani ia o se vaenga foi o Lucia ia me se foi ia o nisi o atumoto al Pasifika nena tūlata i le vaenga tonu lea ia lea le ana whafonga le tātua tunu ia i le moli maufu i se taisi o sui o le awhioanga ia o te elefanga le na whampe mai ia tātou te talo pea ia e mise foi le foi watu ina mai foi ma le lantou talo sanga ia e whampe nao na tilo e foi teitai o le tātua tunu ia i vaenga ia e mise foi o no fuanga ia mantua whangaloa e umalo le sami tulou ia le whafonga mai o le awhioanga ia o whangaloa e o malo le sami maunga loa ia e mantua voila o makua mawalunga o le maunga voila ia e pie o le vave o tūlanga le sa whaie ia o onga le vaenga le kuluse mumu ia o le Talofa Samoa ia whioanga nei le ana vave ei ona o angai ia i no fuanga saunga le mu ia e pei o i la tau lava ia le ana malia i le saunoanga ia le sui leo le whioanga ia pei na whapea o le na maua tua ia e ngalu malolo si o le tsunami ia i lea foi whaalavlave whaale nā tura ia e vi ia mwhaftai le tua ia o le na whasao ina mailo na soifua ia me se foi o lona ola ia ono le nei foi whaalavlave ntula i mai mantua ia e tātou te le fuafua ina ni vaenga whape nei o tūlanga whaale nā tura ia ma le tūlanga foi o le soifuanga o mea ia e ala foi ia i vaenga whape nei a wai ia te mea lia e ai ia tūlanga i mafui ia o le vaenga o tsunami ia ma tūlanga foi o le malolosi o
o le angi mai o matangi mtulanga whampena ia a ole nei ua hawa o ina o tātou tangata ua sila fia foi tūlanga mangai o inga ia e ao foi o na sila fia mawhaatino ina ia ai vi ia lea tua ia o lea lava sa saunga le muma manu pui e sio tātou atunu na o ni nai o vaenga o sio tātou atunu lea na afia pei foi lao na iele afia o angani o tāle whanga i nai whanga loa whamaloa toi foi le vaenga o tāla fou ia i tuina mai foi ia o nei vaenga ia o foi o na sila fia ia mawhafunga umailu tātou atunu ia wape o le tūlanga mata ina o le vaenga le nei ia ua tutu whatasi lo tātou atunu masila fia ia ai a tātou toi tūma toi tepa le tausanga lua whema le iwa lua iwa o se tema i le nā tausanga ia o se tausanga le toi fia manatua lo tātou atunu lena te lea na fia ai lo tātou atunu ai mese lava le fio ango o lanu manu ia i tūlanga fui o le nā fui whalawe le toi fia manatua ai o lo tātou te talo ma wha ma maluina pia i tausanga te itasi ia vaenga ia tātou te mawhawhau ai ia e le whapea o Samoa o lo alo mai nisi o whalawlawe whawhoseipo o whalawlawe whale natura ia o tūlanga ia pei fui o na maua ia tātou talafo ia me se fui Talofa tu le vaenga po le fala po te putonga le koluse mui Samoa ia ile ngalulu e fo i so tau au ma ngalulu e fatasi ma le mtanga luenga le soifua maloloina ia lai le lanto o nanga tu lo fo le nita ia o tulanga le tuino le toto ma sa ilingo pa ina toto ia wa fo i tulanga ia o tonga fitinga ia me se ila to tulanga ita o tonga ia a fa pe fo i lo o e sila fia lo e malosi tu lo le nita ia o le fa fong bele tu no ia ai o lo e fia fiso soani le au nanga le nei al kluse mumu ia o lo te tala la tu ofisa au tu inai tu na imato ia po fia lava se vaenga ia po le fale mai foi ia fena ia sia ai ia wa foi lo fiso soani ia ile mamalo le tu no o lo fa pe na ona sa iliani vaenga po ina toto tu lo le nei vaenga le taiao ia o tatu tala no ai foi i vaenga ne ia wa le na mai le tatu vaenga tala fo io e fa malom fa talofa tu ai foi ia ile o nanga me se le tatu mtanga luenga le soifua malolo ina ia i ali mata mai tai fo mai le vesenga o tausi soifua la tu ia le faingo fie ia le tau mo fai o le tong fitinga ia ma le se ili fofo tu ai foi o le malo le tunu ia pe ona pepesi foi le neifa mai ua mau ele soifua tu low ia anai o tatu walu mafana leo mo li mawina le tunu ia ai o lo tau mafai lava ia le mtanga luenga o le soifua maloloina ia la foi le fionga le faton sili lango le fionga tanga loa ia male pulenga foi male au fenga luenga o le tatu mtanga luenga o le soifua maloloina awa le pepesi foi o le fama i o le fiva po na i o le fautuanga foi fautuanga foi le mamalo le atunu ia fapena a failo wo o yonga o le famai ia ele le sa ili fofo ile fane mai ia wa pe e popo ele ta o fia le tatu mtanga luenga o le soifo malolo ina inisi yo e monim fama oni tulanga ia ile ave ile i taulasia mvaenga fapena aile lei le ave mo eva ai le fo mai pe fa pe o yo nga o le fa mai ia ele o fotu ina le tulanga le ia ai o lo fa pe na fo yo na fa fitai ia le mtanga luenga le pito la au le vesenga o taula se Samoa ia male la to fo i fa la pot pitonga ia awa fo ile tu ina mai o le la to fiso so ani o le fotu anga le na male tu ala lo le tanto mtanga luenga le soifua malolo ina le lei le va ai o se fo mai ia ma se fale mai o la tane i tulanga i o le fa mai le nei o pepesi fa afi ia i to tono le tanto wa tu no le fiva o pona i le nei fa mai ma na tua pe ia wa tele tau sanga wa i tono se tanto wa tu no man tua e fo ia isi tau sanga o mavai sa ia fo in malia e mai ia le nei fa mai ia e le ima o mau so i fo na taimi o le taimi nei le o tanto moli mawina o mau so i fua ia o whanau ma pe leo ainga ia whaamemelo e foi mātua ma ainga ia o le nei ia ua motu sia le mafutanga ia ma whanau nei whaamese foi le nganga o le tua
i ainga ia ufa pena fo i ona ufitia ia malito se ai fo i mafana wono le nei fa ma ioi tua lalo masani lava ia le na le tatou wala leo ia mantua e le o fantunuina fo ia le tatou polkalame le tatou watunu ia wana o se fautuanga ia male tua lalo male tatalongo pea i lo tatou watunu o le nei ua to lua sifulu male valu minute ona talo le tu la valu le nei fu vai ngole tai au tal tonu ya ua tele ai na usu le to tele ya mesia ila to via le ma amata nga luenga le tu la valu ya pole a forfitu foi i tu langa i fale ainga ya matulang fa pena ya manwi tele la vale de yaso ya ila to vo lo mafuto mai lungo le au tele ia tau tua na foi le saunga le mu fa malom fa talofa mtanga luenga le soifo manoloina min le mtanga luenga o leo fal pui ma le ona toi fonte ina ia le la tau foi pito na au masani e lungo le awala le tau fa so ina ia o le malu le maman fi mananga inga maman fi mananga ia le tunu ioe fa talofa ia Dr. 3 fa savalu fa pe mai morning brother ia le fa longo atulava i nei niusila e manuia le nei aso e hafa manuia fo i le nei aso lo sunga fa savalu ari o ainga faltangoa i fa pe mai alo faanga ia o lo o moli mai na Alaska God bless Samoa fa aftai anginga mua fa pe mai te manuia tupai ma futa mai na Anchorage ia i Alaska ia fa talofa tu ho i anginga ia i le nei vaenga o le taiao tito ia kopo fa pe mai tai manuia i lausungo lo tu il foi le nei tai au fa talofa tu nei is Ponken is Spokane ia in Washington manuia le tai au God bless fa aftai manuia foi le nei aso o mai ia i fa fianga se fulo la wala le si fongo sa mol tu bi to mua il fa fianga mai le colisio le fifi male pese fa pea o le maunga loa ina ua toe 25 minute ona tale o le tula e valo.
Ina na wa ila
whaae ai papaya sa lima manu oni diva. Mana o mali e toa nganana te pulea ole tua masanga. E au kia sa lei moa paleula o si umu male mai maunga. Mali e toa ua lula na matanga sau i manua. Sa leu polua tau pulei se tau a pea po i whanua. Tule au ua lomo atu o le talaya wa amoa na o le fua. E le tau i au ngā luenga le pofonga o le ala taua. Le fua ua tu i le moana e i le tau mea sina. Manongia manu matama pua watali le leia le malanga. Ola ua la manata i le ala i le puni ala maa. E ua toto le tau tua le pale upolu o fuata. Ua i le langi e oe o le pai oa. Ua tiu sa le upolu i au olo a tau o ngā wha. Samosa vai inaya ngalu male mana suia sali mawa mea. O fua i le langi le au moana na mawa i tau i lili papa. O fua i le langi le au moana na mawa i tau i lili papa. Au i mata pangatele le soliata. Sa leu polua pei o manu papo ia i o pana. Sa lima manu o tini vasae e sunga le maota. Ke talaua mu papai kalanga la tili o la isapata. Awelo tau a vea isa vai i ai tuai i le lau lau. Pangali ua le nopo ai vai ngale mai tu i sunga mona. Nini maua whaatolo ulu na o langi solo mamanua. Se whaasao a manu mao peto e a fua i o se tai au. Le fua tanga sau mai sa whata ua fua i sunga i le papa. Ua maua i nei o lou sua papua i le langi au au apa. Ua wha manu ia o lou to alai lea li o sale muli ana. Kaua i tau i li le papa ua tau tupu ai lo ngapa. Ua i le langi e oe o le pai oa. Ua tiu sa leu polu i a polo a tau o ngapa. Samosa vai inaya ngalu male mana suia sali mawa mea. O fua i le langi le au moana na mawa i tau i lili papa. O fua i le langi le au moana na mawa i tau i lili papa.
Malea pina mua I whaawelai a tātou tau mawha. Le motu motu tōsa I le ana mai e titi a talanga. Ua I le langi e, oe o le whai oa. Ua tiu sa leu polu I au molo a tau au ngawha. Samosa mai nai a ngaru male mata sui a sali maua mea. O fuai le langi le au moana na mawai tau I lili papa. O fuai le langi le au moana na mawai tau I lili papa. Afio ai o silinga tu sa tupu o la fao mui fa apea aina. Alala ta ia ia toa mafua yu molu alomani e toa. O sana mawhai ngata o te tiwa ile atu Samoa. Alo sina masale valasi tula itatou sa paitani. Watailingi ataua I matangi Ani malua leo selai. Wapau tanunga manono wasusula Ufea ngai ngatau I lelangi. Ele oni paia mama maluma Sani ofeo yole atua I lelangi. Lele yo sanga ngao mafola ile au vai maunga. Olo osusu pe a ilo I fofo ngole tamaita natiliola. Lesulu fai inga senga se ole na ua fo I oa oa onga. Hele ti se fa pupula I maota le faleta talomo mana onga. Oe mamanula alo anei yo lua faiva la auli e male au manga tafio le fale mafofo la fala ato etu ife alo fai me asiline polo polonga o manu afa ai fo mai langi faya Lau taulana Samoa la ui a ole vai ua faile Atanga vai Ole tui fitina tau pe au mai Na liu I fe e ole tai Toa ole atu Samoa I atu Vai singa nona soso ase itaunu ile tua sivino foai ei asase e mai le alititai le tapua fanua le ai tufe ai uale ngatala na pule ile tai e lau ele foi wasasao ai ele ai afata fai maula watafili tai mai etanga tai le aolo natino mai ai liupe apongi pongi ai
e te fia sili e tu se tā ua na whai e le ali e ta ilua vai e ta ilua lima e tofu tā ua ma le lau lau whai wā te ligi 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 awa e te fia sili e tu se tā ua na whai e le ali e ta ilua vai e ta ilua lima e tofu tā ua ma le lau lau whai wā ta la la ta ta la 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 ta la la ta ta la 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 ta la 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 ta la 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 ta la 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 ta la la ta ta la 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 ta la la ta ta la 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 ta la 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 ta la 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 ta la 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 Tua aua le tufia o le popo e paupo E uina le lolo masua marie o le popo satanie Wa umano whaya tua aua le tufia o le popo e paupo E uina le lolo masua marie o le popo satanie Talala ta talala talala ta talala Whawhiwhianga na me leo whai pesia le Samoa Pearl of the Pacific, ma le pesia le songa imiti ia i le nifo i vainga o le tae au. Ia ina wa, tātunu whele i tu lai valu, ia si mai whawhanganga le atunu i le toi whasalawina o tātu talafou, me le vainga o talafou wala leo le siu fonga o Samoa le tuaipi. Talofa lava o talafou mai vai whanua. O le tausa i liele atu nu upa ni tōtō mua la tunga singa se e whaato ai atu iso o se mautunga singa se o sau nole a fionga le pulisili o le kolu se mumu i Samoa e leo se tūlanga talawhia ngai o lona whina ngalo e whaavai i lunga o le mautinoanga o lo o lava tōtō i le whale su e tōtō a wā o le kolu se mumu leo lo taula mua i le whesoasoa ni atu i le matanga nuenga o le soifua malolo ina e sa ili tangata e mawhai o na langolango atu e ala i le tui ina o la tau toto. I le vaitaule nei o le pepesi ai o le whaama i o le fifa o pona iwi. O onga e mawhai o na alia e mai. O le piliki lea sa itulo o le tangata wa fia. O le taimilina e tāpā i le whesoasoani a le whalesu e toto ma le koluse mumu. I leo fo ino le toto muunga singase. Na saunoa na mulau ulu i le ngaluenga le nei o le o whaanga solo. O loo whaanga solo pea ia tui ngā toto, pea na sila fia na amata mai le asa tofi o vai aso le o te ama le asa whareile. Ia pea fo ino ta ua i la o tautalanga i le nā fo i vai aso. I le whasoso ani mai le wharitali malo le Sheraton, e le ngata o vai singano ia au mui whanua. Ia nā fo i lana maua mai eina i toto. Ia na whape nā leo na wha wau na o ai le aso ananafi, ki wa iei fo ina i e kale sia ua. Ua fisoso ani mai ma wala au mai. Ia e o loo mo o mia fo i e lātou o na whaiar fo wa i lea. Ia e lale e ka le sia le metotisi i vai telefo. A o whaia le tui ngā toto ina, ai wala au mai le e whakasa i vai telefo fo. O le aso a tae au e whaia le tui ngā toto i le whalitai malo i tau mesina. Laua wala au mai fo i lātou. Whapena le tau pati mai o tatou atunu. Ai mese ai nai pisinisi ia mamatanga luenga fo i al malo.
Na ia whaamanino fo ile au wha i le toto e tuina e se mai le tino o le isi tangata, mo le isi tangata, ai ele o tangata o mawhoi e mawhai o na ofo ina atu na nei fo ai, talu ai e whai a mua su enga, o nei loa i lea po saunga le mu le o le a wha atina ina le fo ai meise o le tūlanga tau soi fua malolo ina ia awa ne ia afia i le ngase. O le tino lava o tangata soifua malolo ina so se tangata lava po le ava o lo la po a mal pa e tulo lava o lo ngutu ma le afi e te tau ona i le va o le fa i le valu lita le te leo le toto i tono le tino o le foa i le faia o le fa se lau tolu se fulu mililita anga i le fa se lau 5 mililita tu so te le ana o le paina toto te le al paina toto po se me o le 5 mililita e te wina i le toto ina ia umina na o ngā matulanga whapena ia a tumula le paina toto ia o le se me o le fa se lau tolu se fulu mililita anga i le fa se lau 5 mililita na ia pāleni ma vaenga ia e preserve i le toto pe umi aina o lo te tonu le paina toto lona winga fai o se meo le 5 fe pe fitu lita fitu le te leo le toto lea ia nga nge ia fa se lau ko se fulu le ave se mililita o le foa i fo ile nei e ia ita iala e 5 ta inai Io, a tato va ai nel tupulanga le iai. Io se fulu fata usanga o matua a toa o le malo si o tino, Wala na mafua o na tu le se fulu valu tausanga. Ona o tula fono a tato malo, a fa pe lalo se fulu valu tausanga, e mo o mia le fatanganga o e mai o matua, e te fai ai se me fa pea. Awai peina peis mai le fuafuanga lea ona o tamiti uma ngase ai mo miele fai o taotonga a fa pei lalo suva tausanga e saulo matua e saini le pepa me fai na taoto ai a fai pe se fulu valu o tausanga anga ilunga e ma fai lava ona e sainia ia se fatanganga fo le fatino ai se su enga ia te oe o e kalesia ofisa a onga mafiu anga e meso fa ala putuputunga e o lava ia le savali a le koluse mumu. Ina ia whaatangisia le afesosoni mo ila tau e ono mo mia. O le whaia o se apita ngalu mautu, paule o le poloketi ua manatunisi o la fio anga o ta ele whangai whangaloa, ua te tau o na whaia whaatopetepe lava, se i tau tali ai le mai a o ngalu malolosi e a afia i ona a inga tūmata whanga, ua fuale nei manatu, ina ua wa ai tino le afio anga ia afia ngai le imafofawina, le ana tula imai ina ua afia le avaenga o Samoa, i ngalu tsunami malolosi, na afua i le mafu e tele na luluina i se vaenga o Lucia, o le toa tele o a ingai le afio anga, ua mautu, ai peita ina tafia uma i le poetasi, ngā ruenga ua maua ana fau mai le tele o tausanga, i le whataranoanga mtala fau mai vai whanua i le vai aso nei na saunoai nisi i le va ainga na mori mawina. Oa ula tangaka. O le nga mua mea sunga mi kongol whare. So le uko mai mai ua kakare nga mua sunga mi kongol whare. E anga o le mea ngova inga. E le o se ngalu nga whaki. Anga whaapea o se ngalu nga whaki mai. E kakari kongo o uka ngaka ua le iai. A o le ngalu. A o le mea nga sau. A nga ia ngai de ava. Alu rola ia ngai o pikola. Ua sau o le pesau se lolo nga le sau ka vidi la le sport mo samaranga sau o le afala ma ko fale ia afala o il fala so fai ko fat ia fa pelo ia ala ngangi ma ia nga yo mako ka nga ka ke nga ia ola wanga lo nga fai nga ngora fa au pupe ai lungo le o le ngaro ia ko fa ka fe lo o wa le wa u yo po fe me ke ka we ia ai mo lo o le ko pulanga ma ko o mai ngare e ko fai vaku o yuka ngare o langa le ke ko mau i mari mia ya nga se fe ko ya yo ya o ma ko ya fai ko mai ka o ma ko ka o ngo popole ke le ya sa le ya e le o ma fo winga fo le nga fo ya le ma ke ma fo ngor su nga mi nga o so lo mongo oi la lo mango ele ia fia ma ko nga kai le kanga
O le taimina ia le o ia se mo ta e mapu ia le a fiu anga I taimi o wha lewe lawe e tutupu wha a fua se I. E pei una saunua pito vau. Ai o le tau sile nei o vahenga I fia ave ia le wha mua mua le tu malo. O le tu tau soi fua malolo ina le isi vahenga na papule ia le a fiu anga e le o mai o ngā lu malolo sinei. Yo na unga sa mokinga whangongua kang nga sa warkai au kang ye I mo. Iau kai kire o papuli. Au nga si o kinga ka ki papuli. Iau mangu yanga ia mea ko kingo. Ua nga mea nga uore ua ke inga ia re me whapea. O le mea nga le uku po inga mea nga nga le nga vawe nga whamamama. Nga I mai isi whai mai. Aua le whamamama mea se ia mama. Au mako. Nei whamamama. Nga o le pesi whama. Mea whai nga le nkou mawe mai o ruma maa. O nga mako mangmongo. Nga o whama I le walu ele koe fo I fua whama I le wasa. Na ta ua fo I le ta ua o onga na whaatino ina mo le nofo sila fia le mamalu le fiu anga. O merei whawhikai al kuru se mubu. Le lako pokalame ia ma sainga sau whaingi makongo. Ia o le anga whainga ruenga tofi. O le anga whainga ruenga tofi makongo. O kaulongo longo I mea rai o sunga. Whawhikai le tofi langa ruenga whai. Al mea la nga kupu. O le merenga sau. E mga o mea le kakao longo. Ia mako ili se whailo. Pe ia le whailo le longo le malepu kaunga ili. Na ia whailo fo I talafau mai vai whanua vaenga ua sili o na mo mia e siona a inga. More ai ma se mako mea whale kukoi. Alu ma mako ko pau alu lava mako pusa aisa. Pau ma mako TV alu uma. O lau mako whanga ngai koi o. Mako o ngā umu whongu whakau mingai mako ai ngai whaka. Alu uma. Lei ma se mea koi kongon mako whare. Yo ngai mea ko mai ko kiroi. Yo o si uso mako mga yo mako ai ngai whaka. A viri kongu mai ane aso len kupori mea. Ia ngā oan mako ai ngai whaka whaka ukope. O i sosoangi mga mea mako ai ngola marapa. Nanga waru uma mako ako pa. E ko ise me ko e mo mai ke mingi lava. Ko ngā mea ngā le mga mea ke mingi. E to avalu tanga tole a inga. E au fia ile matua tau si manai whana witi. O le vai aso nei lea ua amata una te pena ile ofisa whainga palota ile multi-purpose team I tuana imato e whaatino I ngā nuenga. O le aso se furuma le lua le vai aso fou. O le a amata I lua na whaatino ngā nuenga le ofisa whainga palota e whaonga ina I tuana imato. Longo inga te puni le ofisa nei ia le ofisa lai o le a whaatino ngā nuenga uma le ofisa se I o le aso le whainga palota. Mawhai kako official account. Wa kapu vai kasi uma ngā nuenga I o I le multi-purpose hall I le aso lea. Makakula sulua o operate le ofisa I o kapungi I. Wa umana me mo mi au nganga le ofisa e maua uma I o I wangai mako. Pe o ID, o lola paloka, wa me mga o mia. Ya le a maua I o. Makaile ngā luenga le ofisa I o le aso se fululua o le masina ngei. O le nau ta inga le komisino whainga palota le a fionga ia tole a fua tu ia filolo Alexander John Stanley ina ia wawe te pena e se atu le ofisa ai ia whaamautua la tō ngā ruenga a wā le whaatino ngā le palota o le ato e whai mai le ofisa I lona no fuanga masani mulino u pe a mae alua ia o ne saini le mamalu le malo I le unga o le whainga palota o lo manei. Talafona mo le nei vaenga le aso manu e telefo fuanga o fianga I male atino u.
le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaalau iloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Iana ala leo a mo 5 fao, fa mo iwa tasi tesi malitasi, iwa lua tesi malitasi, malitasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa i le telefoni, valu whalua, ono tasi fitu, ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. Tuipi le si ufofongo Samoa, numero tasi.
le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le siufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaalau iloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 fao, fa mo iwa tasi tesi maletasi, iwa lua tesi maletasi, maletasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa i le telefoni, valu whaalua, ono tasi fitu, ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. Tuipi le siufofongo Samoa, numero tasi. Talofa lava, Vanya Taloa, Talofa Samoa mai nei la leo. 5 fao 2AP mulinu. E vai ale kukua mi. Nisi nao tanto whawhiwhianga musika sui whiwhiloi o le ni fui vaenga o le tai au. Ia tau fui malaunanga la wala leo si ufonga o Samoa 2AP ina ua loas fumalua minute leo mo te aile i tu lai valu. Ia ile ni fui vaenga o le tai au. Ia le tautununga ia ua amatalia fui ngā luenga o te fui mawhaiva. Ia si o tato watunu ia o nisi fui. Ia lai fui ia e tuli mai le teimi amata ia pili i tu lai iwa. Ia ai whatalofa le tapo inga mau. Tinam te mama tutua, ia me se foi o le whanau, ia o iei foi malolonga, ia ile ni foi vai aso, o na o le pepesi ai o le whama i o le whiwa o bona iwi. Ni se o le malo le atunu o lea e mai moa ma whafonga mai ma futu mai lunga le tātou porkalame ala le tātou Facebook page, Talofa to ia Mrs. Onalote whape mai Talofa, good morning, manuia luenga o le nei aso, alolofa atu mo ainga i Samoa, God bless o lo mafuta mai nai Brisbane i Ausitalia. Augustino Fausia i lunga o le YouTube channel, whape mai, good morning Samoa, ia manuia fuafuanga o le nei aso whaanonglonga mai nai i Colombo i Sri Lanka. Ia ma whape nauna wha manuia le tua mpui fo i le tua, ia i le au maua i fo i nā tunu, ia i le nei fo i vaitau, ma le nei fo i taimi. Ia e wha malo le onu sai, malo fo i taua tai le tātou wa tunu, ia i tiu te fo i mga luenga, e me se ai o le amatalio, ia o le nei fo i aso, ma le o ngā tutono le nei vai aso. Ina ua o mai fo i le fo launga le atunu i le nei vai aso le o ngā tutono, ia wha malo le onu sai, wha Talofa tuai, nisi o tātou paanga, ia o lo mwhai ona mafuta mai, ia i le tātou porkalame, ia o le neiwa, ma fantasi ma le sunga ia mausisi i le utumose, ia awa fo i le tātou porkalame, i le neiva engo le taiao manuia le sunga maui. Ia, Talofa atu Dwayne, malo lava le soifua manuia, malo fo i fonga le nei taiao. Ia Talofa atu fo i le mamalu o le tātou atunu ma le au fonga. Ia ele ngata o ilatou o lo mafuta mai lunga o penga ta whailangi. Ia ai whapea fo ilu tātou atunu u Samoa nei o lo o mafuta ma tapua i mai ma o tamalawa. Ia Talofa lava malole soifua manuia. Ia malo fo ili Dwayne. O vai a kuanga o lo mata ata mai a nei tai au pe folinga mai e ke le se fusi ngei aso wa le aso ngeo le aso tupu ia o le mea naa o le nga lua kunei ia kaisala piki me kai o ile sunga ia lalo manu ma moa o whau kia manu ko aku se isia kil masingi o kuasia a while Father's Day Father's Day ia moa ai arrears ia le leila oe o ngai mo ia o ngai ai a waula ia lo wanga le lua kuaka ngaku ia kolu ia fua mo lai kong on ko le wa saul kamar kai miringe ia ngo fo mo fa apia oi so le kalo fai longo winga o le Father's Day ia o le kalia o le afolengo o le falai o le elengi kipi ai malepi ia male kapisi ia male kukama ia o umalola ia le ai le se le anga sa oi le ma se le anga e sa oi foi le pololo bua voi le o le elengi kirisimas sui lo la ia o le elengi o fa o le elengi o le sa chama pa wan me o le faftai le tu el fo le mo le kausinga ele serga kala le tuai o le pau al me kaua
Ia, o le whaafitai le atua e mo ia o lai saule le peisi ripinga o e kolu. Ia o le maua me ai ele sanguisi kae ao ma. Ia e maua fo le ola mai le atua wa le me alo fasili nga le ali i mo kako. O le ola ma le malosi ia so uma. Ia, o vai. Au vai a ko le si kamale le kako lenga foi lenga ngase ia le po ka fia ia ko akulo ko kalangua mai ma ko sao ai ma ko alive mai usa lo ko ka moi lo ko ka moi ane sa ka o la wa foi relax ka ma lo mai ngwa fala au alai wa pisiti na le ingai e a foi su ela se me alo fa mo le sama ka penga lo ngasa ia wa vai ngana lo vesel ni vai aso ia le sao chama lava ale sao kama ki mi lo fele lo makuai kamaiki hey vai polan me lo fa ko inga ko lan me lo fa kusa wa me awale me fa bia mangi mai aku sara kama hoira nga e la chinga ia ko sai miki ala nga fangu ala mai kau pe ke lo va ai kuao eu vai a qual mingoi mai ia lo makuale malang fanga au i se me alo fa ia se fai pe se o mai kau pe e nga ia se o mai miki alang kasi a fia kusa fa ko fa pai le kai au la sa ale ala i for ko inga sa fa vesino mal via au ko ma fa ngela la sa chama o ko man kuai la ia le o le si o ankonga ya ko inga la o makua ko inga la wengi usila kai minge o mola ka sikseng ya a faila ele ka ko inga ngo fo faile ele ko inga kaukala ele ingu fo a ho fa maka la TV ya yo ngaki mai langa tu ap fa longo mai ka ko pokala o a ola ya fiafi e o ke ala le sia nga karinga fa mai sole Pea kwa li o se maka foi lau TV wa ilo wakar kai mi whainga luku se i alofa e wala au a kuka meiki o mai peses ka kolo. Ia anga fofa ko inga i rika ukara anga anga fofa. Ia o lo le si po nga sauro e longa kari i mai. O mai se whai lok. Ka pea i wha TV ko inga. Sa whai lo ko inga ai whai lo ma le lokua. Ai uma loku whai lo ka kalo lau kama. O lo ka kalo wha apea. Le tu wai ia alofa foi i vai inga o tamao le inga fa mangalo o tamao le kusa lo fai fa ko senga i wo o fa ko senga me ia alofa fa mangalo o tamao le inga yo na vai inga ia fo ia te ia le lo ia wa alu al ka malo mal ka kalo o ko inga o le ai bo inga le ki ngalo ko ka kalo le fai le wo fai anga o le loku fai me le le loku fa mai que fa ko ali o mele o kwa o valo le mafau mai ole mai la mo ngo fa ngem fa le anga u le kwa Você vai com a bucha ka lo fa ia ko le ali ia lo fa mai vai ngon chama Você não vai ama fofo mamau ngai ale le ia lava vai nan mo ngo fa ngem fa le anga u le ku vai foi oi fai sau kakalo ele le la lo wango ele o angi se si fa ya no go vigo au kakalo va pe folo me de amo ya kai ia ai kakala foi kakolo inga poi via fai sang fa mau yang ala sau kama wa pe ya na le luatas fa lua na lua le tala mole tanto ba tunu e me se fa me yang o so fo mas fa io e na fa fonga mai al tato tunu ia fa pe o nei ke wa le ma fainga nga o fa manguia skoi inga wa le fainga sa ia ngol mamau le mia na te no futani ai mai fa ia vai io kai miang ai vini mai lua kas fa lua e va pe ia dad malielo joina malielo fingalo wakale o akua anga wala fo aku le Western Union le kupe ke pauanga me fifa lo ko inga wala fo aku le fix ko a enele ata le kupe ia le we tanto vala auta lofa la lo pionga tayo manuia
manguia la malu sunga ia o mai lo fa nga ba ngi po ya ngom ia po me fa ka ya wo mo ka ya ma di ma ka ya o ba lo ko ai lo ka ia a le ya le po ka ya o le vo ia le la sa ka ma ia ba me ia ko anga e pelo mo pelo ka ko ka la me ko e ko ia e manguia le sa ka mai ka ko paanga ya mai ma longa mo ko ngo suwa ia manga I ko inga o malavo o I lunga lenga I ka ko kalama ya sauma ia manguia ko ngai ka mai le ofisa inga ya mose asa ka ma fi ia manguia ia o ngai lo fa anga ngai ba ku ngai pa ya ngom ia manguia la va ngalu ngai yas o yo nonu ia whaftai nonu whaftai tere lava wala au mai ia o ka keiloa kua kalangoa mai angongu o lai makua ngai ar kape ngangala ia yo longa sa nonu ia whai na wa ia se me alofa ia malo amu ia foi oe ai a whai ele ai ia ongu sai ongu sai ele ko malo ale ka malo ale ka umari kuspa ia oi foi o yo wa zao ska mai kiki kai vira onga sa o vele ngol ka malo ale lava ongu sai kuspa ifa mai o la panga misi ama yo puela panga o já não foi que mai kiki me vane o le uso yo por la panga esa bueno para lo mo ngale e fai le o ngal fai fe au ba ko o ai na faia oe o ai lo fa ola o fa me feel que fai ku ka mai kiki fa o ngala ele fa ku fe au ala ku mai ai la elo male o i ye ai oi folo mal pasi luma ar ko inga nga ye i luma le fale fe fa mai o ye o ina faia o lo fa ola o ye o ai se si que voy ye o le que ia o mea tu tupu I mea o anga sa a mea o kameki a ia o nisi foi a kalesia ma o talavou ma o ngasa le fu te pena whawhiwhianga mo le sao tamala to wia va ai le alu sa vai fai si ma mafa o le masi I akua ai o le fala singa kai o I mo kele sa la fai va ai vai kapenga nga va ai le o kaule ngofo leile ka mo I kai sau fai kale ai pe kolungi fai ngumela wa maua e sa la oe o kolula fai ngumela se sambo savo Alena vai fa pe vai se le kolua le ali ro fai ka se sambo savo ya se tun a se sangu isi foi ngale uang ya fa mai maui se o kau so ko kai so ko fa pe ia ku pe la o le ka pengar ko waso le yo vai ngar o yo ko lo ka mai yo ke topa ko ele se ta yes e kali aku tuain ya talofa malo se ku ma wi ma tuain le ta fo le lo fo le su sa o man via amon mole la ma ki o anga singa ko ile Pango se o kadinge o nakito James kivisi masima malo mayava ifalati ako se fuluiva ya o muare pisia ngafele fa so akwela spango se o kama nakito James kivisi masima yava falati mole la ya kai mo então sanga kiri fo ya kadi ya fanga la se fanga kira koi ma o ma tua sa pesio o so la tia tani ya man via kele kiu ke fai va ngia ya fa man we foi le tua ya ile fa man tu no la soi fuole o le atali ile so na naf yo to ilo nes fuluiva se alo e o malo alo ya mai lina fai tu fa le asi yo kalo fai ya fa man via le tua ia la soi fuol fa nau
Ia, manuia lava lo waso le atoanga lo sfuluiva tausanga. Ia, fawa e le atua ni sia se tele mo oe. Ia, o le vai tau lava, o le vai aso aia le nei. O le vai aso le aso o tāpenanga o le aso sa tama. Ia, o isi foi vaenga o leo tāpena foi fale o loa. Pisi nisi company fatalo fatoi foi il pulenga ma le foi ngal fale o loa a mau. Fatalo fatu le company a mau. Ia fatalo fatu foi le sunga ia lipa vaonga ia male au fainga luenga le Esco Motos ia ai foi wa levan kukungi Land Cruiser lipa va pe lo pa Land Cruiser o e ka ma fa ka use ka valer ko inga ia o le mea le ka ma fa ai o ai fa kai o le wa te tu mai le ngang le tau au so ani fo ia le vaenga le Esco ke mi lo langi ke lo wa o la fa fenga e ma fa nga e usu ko ke le aria sa ia e pa wana me ia falo ko mer ko inga le fe ma fo fa la ma fo fa la wa so nge se ku ke ni e fa pe a fa ia ko le a ko pe ia se ora kala ngore ia e o va mar ko lu foi ngumela se la kala ngwa mai lunga ele kala ngwa ila lo ia vatalo fatu lipa ma le au fainga luenga malo lava malo le ngalulue malo fol tautua ia atonu na fo wanga ia tunisi o le atunu e fa surprise o la tama ia i se ta vale fo e fa tau mai na la auto company vatalo fatu fo ila o le se tatu pa anga fo le la tatu fai mia fantasi se umana ta ane le ole le lato fa salongo fa pisinisi o le Fexco Western Union ata lo fatu ile tinaya ene le ata sa mau ia fa pe fo ia le to fa ya molio o male pulenga o le au fainga luenga le Fexco Western Union ia ma lo lava wal si vaenga ne a tu ine fa fonga mai lava il tato 2AP ia ma lo mo le tai au a fai o nai tau te anga ilunga le wala fai mali lo sa ia ai o vaenga na pe fo yo na ile ni vaenga le tai au ia e nisi fo yo tanto pisinisi ia ma company wa fai pa anga fo mali tanto wala leo ia ni vaenga o le tai au ai se sin fa fianga ia mai le fai pese a malo fo ma vivi inga o ngai fakasa
Ia e fia fo i toi whaatalo whātu i le nei tae au, ma lo lava le soifua ma le langi e mama i lo tātou watunu. Manate o le nā o lo o manuia so se vaenga o le atunu o e mafuta mai ai. Ia peta i ane o le afo malo tia le tātou potu whaasalau au tū nei ale 2AP. Le o mātou whaatasi atu masui o le company malosi ale Asco Motors. Ia le sunga ia vaonga whaapea fo i whaatuatua. Ia awase tala o le vai yaso le nei o le vai yaso tamaa. Ia ma o le vai yaso tā pena penanga. E ke i arko i inga i le kūr ka avale luma longa fale. So i foma nuia vaonga whaapea fo i whaatuatua. Whaatu maui. I le nei tai au matango fie le anga le leo le atua. Whata alo whatu fo i le uso ia tupa i tuein le nei tai au. Ia e fau le losi sila ma sunga whatu atua. Ia o le whaifi au. Ai le whau ua. Ai le ua longa au. So i fua manuia. Wata alo whatu fo i tato pa angar kampania le Asco Motors. So lo maua mai tato whasi sila ngal nei tai au. So i fua manuia le langi mama le nei tai au ma alole. So i fua o tato angatu le ngata le aso sao tamama le long weekend. Ia e whapea fo le whainga whiwhiringa le atunu. Mali. Ia, saunoa ia, o angi kako whapitoa o iai. Ia, whaftai lava mau. Ia, masalo e whapea mai le atunu. A ole i tau tala vau. Ia, o wala, o whea fore kupela a whaalu le aso kama, a whea kupea a whaalu se tawan. Ole mea leiloa. Ole mea leiloa. Ole vaenga mua fieta ua ni tae o whaonga ene mātai mi pupu. O tato ora ia tato Yamaha. Spare parts o tato awhiwaa, tūlanga whapena. O le tau nuu nei le se taimo le vai aso nei. O le mea le whafsota i ane le lua fit stasi. Sili bo Wanita po Edward. Wanita po Edward. Whamau al telefoni lua fitu ta stasi. Ia maua i nase atau le. O le oka leo whaisi lewa ova le ono fitu masina o tānia. Le lai tau nuu le vai aso nei. Ia o tūlanga foi o sipaka o keipos o vaenga uma whapena o tato awhiwaa. Wa leva na sai ele au wanga le ngata I falele tuai me o tatou totong ia le vanoa nei mate failoa alo ia tuai o le tau no tatou o kanal veso ni e vala au ta telefoni na ma mautu ile tai mi atoi mai loa I matau o loa a foi me ala mo matau no mai ia mal falo o le vai aso nei ia tatou sauni atu fa mana tuina o le aso tama Father's Day Samoa e whaftai o malo o whaina maua pēm whaau au pēr. Wa le maua mal tato aso malo lo le so fua. Ioi. Au ai le ama se siu tatou ia le au whainga luenga msi vo sevens. E o ano le aso tama pa wale mea. Me si li ale maua le aso malo lo. Au le taimi la le nei maui ma. Matupa I ma whatotu. E ia la utala e masena whai le taimi nei. Pa wale no taimi whai la utala le tatu pokala. O le aso sala le la sau. Wai le alu to ina e faiumu. Mali. Ai te ia lo matua le taho le lima e faiman. O mo umi foi la ulia. La walu le suavai. Ia alu lo to ina. E langa atu lata maiti. O la ua walu le popo vai ane le fafonga le atu. Dad, se le o le aso nei mai le koi pe o le aso fo ngai ka un koi fo ia ko inga e fakai kai no lima ia. Ma le lo e mamma tamati. Ua pa o nei la le longo o tale valu. Fatu ia to ina sau e. Fai e sau ni o mau koe. Ala wa tulil ta mai til falar senga e mai le lua. Ia. Ai fai so ale me le tau sanga le mali le o to ina ia. O kama inga hoi le. Kama inga le kama lang mea maka. Ia na mai lo leva mai. Lo sau ni o la na fai fa tau mai o futino. Malo suki. Ia malo I fai tanga fo mai. Tu la kama le fiafi. Ai fai ko ko kio. Se so le pa vole se o le lotu le sa tu na mea ala ko e mangu al loko lo makua malu ika lo io le wai lo e sel mele u fai ai ele va pe ko fa ile o aso sa ta ma u mai tau sanga u io ku sa ali tua ku sa le u ko sa ngua mai ava o ngai la ngai mele fai ngai so le sau noanga wa ngai sa oili stoi inanda na do fa tau le fa lo lo tai au pu sau mal ting pu sa lai ia va tu lai tu mui fa la u fe tau I malom tu o so tu fa o fe ave na ting pu sa ai ta tangi lo ma king fa la u lo mo ku fang be fa me ko o yo fang u fa me ai ka mai fang u me la lo tu ia ala va no tat fa manuia tu ia sa tama ele va pe o se tama se la via
ia tai me le fang. Ai mana ia le fa sa le sa ta mai o le lotu. Se uma lele loku. Se un ku wale loku ga pulele o le. Ai sa rola ia le pe lua kolu fa solo ku lunga le se fulu fa ngumela. Ala uma mai ia nga ave ia mea singa ile akua. Sa olele. Sa olele. Ia e fa malatu atu fo ola ia tato piki apu Land Cruiser single cab. Kama ia ele ia se sipi ko nga vele sipi. O sipi na e single cab. Ai single cab. Oh. La ia tato ta vale le pa utau. Ma na ia le titilo ia te mine Land Cruiser single cab. Suikia. La mo te mine ile o mo stato van. Ele le pele fa fsili mai o lo anga ia te pe salo titilo nga tau to inga. O ke topa no vema ia fa to am fain tau no mai stato van. Ka mali to meki male suikia. Ia lili wane o fa pe fo io fa malu lua tu tato vaenga le ngata i fali. La fai vai alia. Ia o te lele tato demand pol mana o mia ia o tuai me tato o ka wa fiva. Ia e mau pelto vai o le fa solo mai lava. Mana tu fo sata i lua ta i tolu masina. Ia lo tau fire company si ilu. Ia o si fo numero o fai ala to alia. Me le fa malu lo ia to apeltai. Ia e fa so to fo masina maleuka. Ia le fa sa fu atu le ina ia tar fe ngai le mana o mal tato supply. O le mato fa si silanga le mal fa lo alo. Tai minele o ia stato used vehicle. Ele ia stato second hand. Ia le pelta to so taima fa ilo mal tato ofisa. Ia mo mato tata no atu tu langa o ia tato second hand vehicle sta vale mai fiti. Piki apuia suikia. Tu inga Toyota Hilux. Ia. Ia, tua salpe ise meo e fia fa popoi. E sa no ia tua. E tasil tu langa fi fa popoi o le warranty o tatu ta vale. So foi le warranty o tatu ta vale so sta vale la vai fa tau I tatu company ia e tolu no ama sina ia po le ausia fo I o le sela wa fe kilomita fa tu langa ina. Malo, o stene fo yo wani tale so ta ia tu tatu atu nu pe amana o mia parts o ta vale O le lava. O le lava maui. O le lua fitfita stasi. Ia e mauai wanita o ngai ale e ngafa tauli maina. Ia matato to tonga o tato spare parts o ta vale fa pe fo I male Yamaha. Le lan fa fale o kale o to tonga o Yamaha o afiva o no Bolivantalia. Ale na fa manatu me steni ai matele I o mai le studio. Ia longo puiari atu le malu tato nu fa so ta email telefoni na. Ia ona failo atu la ia te mi tau nu o ile vai so nei. Ia wale wa so lulu. E lopo tai au pola sfarili. Ia atoi matau. Ina ia ma fai wala ngai. E vave ale alu o lo. Ia. Ia titil tato oka ia e to tele mana o mi. Te lau le vave vala au atu lava Au ma vave fai fo anga ina ia sa fangale tu langa mana o mia ia e male mau o le o lo. Malo. O ma fo ku verso o tama. No joy man tu ai la ia o le sko inga. Ki kilo ko inga le wale wa ka o ia Land Cruiser single cab ki kilo a la fe alwa I me fa mai amu ia la le ko inga la o fa ka lang fa ga lang Land Cruiser ai tapola ia o ka un fa ia le ko inga le fa mai amu ia au ngi ka mai ki se ngofo fo se ka mai ki fa pe mai ia vai lo ai o ngofo lo le ka mai ki dai o fa ka mai o ka mai ka vale nge ava ko 5 pa mai lo le kala ko inga la mo le luai la mo le luai fai ko apel ka vale ko inga la le o manga o se me fa pela pa mai lo marka mai le ai fa mai lo kala ko inga me fai ko fa ka mai le si me ko fa pi fo le fa luai fa ko ai se mo fa ka mai se fa ko alonga lua ia le tato watu nu e fa pe na lava ia e ui lava ai ia le siko le sita mai te ia wo fa surprise mai la na fa na fa pe ia va ai lo me alo fa wa va ia e ke ia le ku ole a fo le Land Cruiser I lu mo fale ia talo sia ia e va tu foi fa fautuanga tato program ia amau ia au tato tangsata to tama o le ala vale meu tom fai ia lo fa na u fa mali ile to was e talia mal lo to faftai ia wane I te wa vele na mo me tu la I me foi fa fitau ia nei to sai foi le tamut o le si vai nga tau e fi final ni tai o lo mo a per stock o tato pa ta vale ia Bridgestone le pa le sai sfuma le ono le anu tato sipi e mo ia tele pa o lo mo le marketing ia pia ai pe o tato pa wale le mate tu ala lo mo wani ta tele o pokalami la la lava tato stock le na
Afafso ta ia ele lua fit tasi ia mafsili awani ta manu o lai to toeta to pa una la pau ia la po a mekuio sia Bridgestone le fetau le masipi e pe ona tau ia mai ele mfaito e fa po si capitu pe a fa tau lo single cap ai wa na ma ia le puse umi avenia o talo po ala matulanga pa pena o le tato a fale engineer ia o le lua ono ta si iva il telefoni fala awane il tama ta ila lenga ia Joyce Tamburina ia po falton e fa mawai ngo tama ta ia lumal frontliner service fali ton po Joyce ile lua ono ta si iva fai male booking o lauta vale service vale ta vale to ina ile le fai o le sata ma au umana service fai service da sina me alofa tau o fi ile telestu pe alwai ai fa malatu service wa ta una pukato ina ilo ela io le aso e vato ie fai lona service ta ia po le sfraili ele ia ulia le long weekend o tu ala lo na mal tar sanga o tato moteli sa la fai maui ia o le afa lo pu ia tu lava tu lo ia i masalo ta pena foi o no le o lo ta fao fiti le pulo falensinia sunga ia ta pelu ya la ia sa lo to tali un mai le sa ia ona mo le se atoanga po la lo fingalo i le tu langa malanga sa vai ai se fo i mai la inu nga avai fiti ile ava amu ia la ia sa ia langa ia sa ka banga ai fai longa i fiki ia e sau nei fo i fa pe atu se si lo fengalo nga fai mai o la woringa ia pa wala tal ma ke le lo se ngal pa wan me langa fai ko yo le pula vinaka io ngale vinaka ngal vinaka bakalevu ia ai atonu o le aso sa mali le atonu o le sa uni le sa tama a le foi sa uni fai nga filfilinga le atonu o le aso lua iva ia wale fai pre-polling le aso lua fitu lo fa nga solo termine wa fa tai at pilot fa lo me fa manatu wa to tele lo ti ngana tele fa si silang ia ai le mo i tai au na no mai ai pre-polling ia o foi e qualify ma ia ina di teu fa pe mal company e te fa sala o lo a tu lo te vol pre-polling tai vaunga ia talwa yo no tatu taimi ai avia foni ia no ai e fai ia uma sui o mato a ofisa nei ia e momoli atu le famanuianga ia mauai e o lua o tama o le company le esco ia ai me se fo tama uma o lauto company se aso sa manuia ia ma se aso sa fia ma le file mu ai alua lofa aua ne inua ni lua taitasi ai o mo lotu ai manuia lauto waso faftai talia lava ma le loto fa mawalalo ia le taru sanga ta sia ia fa pena lava ona fai fa pena voi no ma fa popo atu le fa molia ngai tama umo si tato watulu ali ia me se nai to ina wo fale tama matua ia ngal leile tu lo to waso lo te vai to ngol man manu tem ia mo moli tu ma fa tai mo i matupai i le avanoa fa aulu fa tai voi um vai no mo to fa wa ta to fa nga pa anga ia e wa komensino i ola so lu foi la sau ia masalo la sau fa tu ai fa sina koma ia lelei mo le nei time ia anga lelei le tu ai fa ma tiu te me sia pa anga ta to company ia ta to felo wa i pe o ai ni me o fa le tonu le o na anga to company ma lu ave fale e ta mo fai lava tinga lava le me fai me sili e ia va vita auli le ma to te salo pe mo lo to fa pale mo le o sai a ta mo fai le li pule mal company e fa mali ina ta to o nang ia ma ta le ma le leon ma le nganga e tu mul fa lo alo ni tai au tai va onga na o mai mo fa fonga mal tatu tunu e le sunga ia va onga e mai se foi fa tu ma le company le Asco Motors a wale tatu fa la wi lo ni tai au se ia ulia le taimi masani le vai aso fo ai mo le taimi nei ia fa so i foi